Aquí no tenemos miedo. Un poema, una poesía, no es solo un puñado de versos que puedan contar cosas nuevas o rescatarlas del tiempo. Si por poco que se escriba, se hace sin ningún miedo, si acierta a desentrañar nuestro hondón más sincero, si al leerlo otras personas quitamos las tapaderas de sus buenos sentimientos, para que brillen en sus ojos una lágrima, una risa o algún fuerte deseo, vale más que 100.000 veces 1.000.000 de pensamientos escondidos en el baúl del vergonzoso silencio. Al que se siente orgulloso de haber nacido bajo el cielo más azul que todos los mares, que es el nuestro, el extremeño, va dedicado este libro que termina así, gritando: que nadie esconda sus versos y arrebusque la manera de contar sus ocurrencias y sus hondos sentimientos, para que todo el mundo se entere que aquí no tenemos miedo de agarrar con mano firme las hachas hechas de hierro para rebanar la corteza que encorcha nuestro silencio, para que en todo el mundo se escuchen los poemas extremeños que se fraguan en el alma con el yunque de los sueños, para estrujar los corazones con la fuerza de sus versos. Qué grande mi Extremadura, tierra de conquistadores, que a lo largo de la historia pariste a los mejores. De dos provincias hermanas, Pizarro y Cortés, de dos provincias hermanas, Cáceres y Badajoz, y en el medio el río Guadiana.
fueron por el Guadiana, se fueron por el Guadiana con rumbo desconocido a tierras que hoy son hermanas. San Lucas de Barrameda, Trujillo y Medellín, pa' mi Extremadura entera lo fueron a despedir, y pa' Extremadura entera lo fueron a despedir. Qué grande